Ja do pani doktor Kwiecińskiej. To chyba nie tu, ale muszę się przyzwyczaić, już wczuć się w tą atmosferę, w ten zapach stomatologii i w ten piękny napis CAIS. Mój bardzo dobry kolega postanowił, że będzie miał super klinikę. Przyjechał tu do tego browaru, zobaczył tą ruinę. Nie wiem, jak w to uwierzył, że to może działać. No i zbudowali to. Potem było piękne, wielkie otwarcie. Jednocześnie otwieraliśmy w tym samym roku naszą klinikę we Wrzeszczu i on otwierał tutaj. No a teraz leczę tu zęby, bo ja miałem niestety starte dolne zęby i moja pani doktor Kwiecińska powiedziała, że czas to zmienić i żebym ja miał jakiś uśmiech, bo niestety starość jest bezlitosna i z tym uśmiechem będę wyglądał trochę młodziej. Taki był zwiat? Tak, a teraz jest taki. Oczywiście pacjent, który wchodzi do lekarza, który się uśmiecha, od razu czuje się lepiej.